Bismillahirrahmanirrahim. Hi everyone, I hope you all are fine and safe. So, in this video, we'll talk about The Sorcerer's Apprentice. But before we start, be sure to subscribe if you haven't done yet and ring the bell icon so that you can get our latest update. But before we start reading, first let's learn its difficult words and their meanings. Hung, ry, hungry, bhukha. CRO crow, PS crops, फसलें. BRA VE brave, बहादुर. HAR VEST west, harvest, कटाई. SHOU shout, edited, shouted, चिल्लाना. CA STLE सल, कासल. यहाँ पर हम टी को साइलेंट पढ़ेंगे यानी कि इसको प्रोनाउंस नहीं किया जाएगा. CASTLE सल, कासल, किला. MOUN माउंट, TAIN टेन, माउंटेन, पहाड़. SOR सौ, यहाँ पर हम आर को साइलेंट कर देंगे यानी कि ये प्रोनाउंस नहीं किया जाएगा. SOR सौ. CERER सरर, सॉसरर, जादूगर. PRISO प्रिजो, NER नर, प्रिजनर, कैदी. मैं, GIC जिक, मैजिक, जादू. Okay, let's start reading. Many years ago, there was a village in a valley. काफ़ी सालों पुरानी बात है कि एक वादी में एक गांव था. On a high mountain close by, there was a castle. वहीं करीब ही एक बड़ी सी पहाड़ी थी जिसके ऊपर एक किला वाक़ था. The people of the village had never been to the castle. उस गांव के लोग कभी भी किले के अंदर नहीं गए थे. But they had heard that a sorcerer lived there. लेकिन उन्होंने सुना हुआ था कि वहाँ एक जादूगर रहता है. One autumn, when the crops were ready for harvest, the villagers walked to find all their fields empty. एक सुबह, एक खिज़ा की सुबह जब गांव वाले उठे तो उन्होंने देखा जो उनकी फसल बिल्कुल तैयार थी कटाई के लिए वो गायब हो चुकी थी, उनके खेत खाली पड़े थे. The crops had disappeared as if by magic. There were no vegetables, fruits, nuts, berries or grains anywhere. The fields were bare. जो भी उनकी फसलें थी वो मैजिक की वजह से गायब हो चुकी थी और वहाँ ना कोई सब्जियाँ थी ना फल थे. उनके खेत बिल्कुल खाली हो चुके थे. The farmers were puzzled. जो किसान थे सारे वहाँ के वो सारे वो देखकर हैरान हो गए. That winter was a hard time for all. अब की सर्दियाँ आने वाली उन लोगों के लिए बहुत ही सख्त और मुश्किल होने वाली थी. Somehow the villagers lived on the food they had stored. वहाँ के जो विलेजर्स थे उन्होंने फ़िलहाल जो जमा किया हुआ पुराना खाना जितना भी पुराना खाना स्टोर उन्होंने किया हुआ था फ़िलहाल उसी पे गुजारा किया. In the spring, the farmers planted their crops. ख़ज़ा के मौसम के अंदर किसानों ने फिर से प्लांट्स लगाए अपनी फसलों के लिए. The plants grew well, and in the autumn they were ready to be harvested. अब पौधे बड़े मतलब उगने लगे और ख़ज़ा के मौसम के अंदर वो फिर से तैयार हो गए कटाई के लिए. This time the man stood guard over their crops. अब उन लोगों ने एक बंदा वहाँ खड़ा कर दिया ताकि वो उनकी निगरानी कर सके. But one morning they found all their crops were gone. लेकिन एक सुबह उन्होंने देखा कि उनके खेत उनकी फसलें फिर से गायब हो चुकी हैं. Their fields were bare. और उनके खेत बिल्कुल खाली पड़े हैं. It must be magic, cried the villagers. Villagers चीखने लगे और ज़ोर ज़ोर से बोलने लगे ये यकीनन मैजिक की जादू की वजह से ही हो रहा है.
What shall we eat this winter? asked the woman. Women's نے کہا اب سردیوں میں ہم کیا کھائیں گے؟ And the frightened and hungry children cried. اور خوفزدہ اور بھوکے بچے رونے لگے. James, a brave young boy, shouted, I'll find out who was done this. جیمز وہاں کا جو ایک بہادر بچہ تھا وہ چیخ کر بولا کہ میں ڈھونڈوں گا یہ سب کون کر رہا ہے. Before anyone could stop him, he started off up the steep mountain. اس سے پہلے کہ کوئی اس بچے کو روکتا اس نے ایک اونچی ڈھلان والی پہاڑی چلنا شروع کر دیا. James walked until dusk. جیمز اس پہاڑ پر چلتا رہا یہاں تک کہ شام ہو گئی. When he was near the castle, suddenly a tall man with a long beard appeared on the path. جب وہ اس قلعے کے قریب پہنچا تو اچانک ہی وہاں پر ایک لمبی لمبی داڑھی والا آدمی نمودار ہو گیا. The man was wearing a long, sparkling, shiny coat and carrying a long stick. اس آدمی نے ایک بہت ہی چمکدار شائنی کوٹ پہنا ہوا تھا اور ہاتھ میں ایک لاٹھی پکڑی ہوئی تھی. On his head was a tall pointed cap. اور اس کے سر کے اوپر ایک لمبی نوکدار ٹوپی تھی. A large black raven was perched on his arm. اور ایک بڑا سا کالے رنگ کا ریون اس کے کندھے پر بیٹھا ہوا تھا. James was frightened, but he thought, I must be brave. جیمز ڈر گیا لیکن پھر اس نے سوچا کہ مجھے بہادر بننا ہے، میں بہادر ہوں. What will the people of my village think if I run home now? میرے گاؤں والے میرے لیے کیا سوچیں گے اگر میں بھاگ کر گھر چلا جاؤں؟ There is no food in my village, said James to the tall man. میرے گاؤں کے اندر کچھ بھی کھانے کو نہیں ہے. جیمز نے اس آدمی سے کہا. I am tired and hungry. میں بہت بھوکا ہوں اور بہت تھک بھی چکا ہوں. Will you give me some food if I work for you? آپ مجھے کچھ کھانے کو دیں گے اگر میں آپ کا کام کر دوں یا میں آپ کے کسی کام آ سکوں. The sorcerer looked carefully at James. جو sorcerer تھا، جو جادوگر تھا، وہ اس کو حیرانی سے گھور کر دیکھنے لگا. Work, he said. اس نے کہا کام کرو گے. I do need an apprentice. مجھے بھی ضرورت ہے ایک شاگرد کی. Follow me. میرے پیچھے آؤ. The raven flew to James and perched on his shoulder. جو بلیک ریون تھا وہ اڑا اور جا کر جیمز کے شولڈر پر بیٹھ گیا. The sorcerer led James into the castle. جادوگر جیمز کی قلعے تک پہنچنے میں رہنمائی کرتا رہا. They passed along dark corridors and James saw some doors ajar. وہ گزرے کچھ تاریخی راہداریوں سے اور جیمز نے دیکھے کچھ دروازے جو آدھے کھلے ہوئے تھے. Some rooms were filled with treasures and other with fruits and vegetables. اس نے دیکھے کچھ روم جو بھرے ہوئے تھے خزانوں سے اور باقی سبزی اور پھلوں سے. This must be from our fields, gasped James. جیمز ان سبزیوں اور پھلوں کو دیکھ کر حیران ہو گیا اور اس کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا اور پھر وہ کہنے لگا کہ یہ یقیناً میرے ہی کھیت کے ہیں. Yes, said the raven. ریون نے کہا ہاں. This wicked sorcerer takes everything. یہ مکار جادوگر سب کچھ لے لیتا ہے. If you can learn his secrets, you can save your people. اگر تم اس کے رازوں کو جان لو گے تو تم اپنے گاؤں والوں کو، اپنے لوگوں کو بچا سکو گے. You can also save me. I am a prisoner here. اور تم مجھے بھی بچا لو گے، میں بھی یہاں ایک قیدی ہوں. اوکے اسٹوڈینٹس، آگے کی جو ہماری کہانی ہے وہ ہم نیکسٹ ویڈیو کے اندر پڑھیں گے کہ جیمز نے کس طرح اپنے گاؤں والوں کو اور اس ریون کو اس مکار جادوگر سے بچایا.
تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. Thank you for watching this video. That's all for now. If you enjoyed this video, make sure to like it and share it and subscribe to our YouTube channel and ring the bell icon to never miss any update. Allah Hafiz.